Mae gwaith mewn esblygiad ydi hwn. Bara Caws yn bwriadu wneud sioe am Gweithdy blwyddyn nesaf. A dyna ddiolchgar iawn i ddweud yn wici'n cytuno i sgwennu. A dyna'n rhan o'r prosiect o'r dechrau. Achos bod na elfenna o'n i'n gweld yn y gwaith gwreiddiol, ond yn y slapstick yn fel yn y sioea, o'n i'n newyddus i drio arbrofi efo wahanol technegau. Dewch i weld, jyst yma, dwi'n gweld yn sioe arall blwyddyn yn ôl, ond dwi'n eisiau gweld sut oedd hwnna'n mynd i fod gweithio. Mae yna elfenna slapstick go iawn efo pobl cyfarwydd yn ymwneud efo slap jams ac efo ffrwydrada, felly sydd wedi bod yn arbrofi i weld pa dechnegau sydd yn bosib beth sydd gennym ni. Beth sydd gennym ni heddiw yma, ni ddim yn siarad gyflawn bell fawr, jyst taster ydi o. A 4 golygfa fer iawn sydd yn canolbwyntio ar ambell un o'r elfennau yma. Ond bod dwi'n ffynnu wedi gweithio o'r gilydd mewn ffordd o leid bach yn egluro beth sy'n dod yn y golygfeydd nesaf. Byddwn ni'n ddiolchgar iawn os unrhyw un eisiau rhoi unrhyw atborth i ni o gwbl, achos ar diwedd y mis yma wan, dyn ni'n mynd at y gilydd a cael atborth yma. Sarah wedi bod yn cydweithio efo coreograffydd, mae George Fuller wedi dod i fyny o Gaerdydd i weithio ar ochr syrcas yn colwio. A wedyn dyn ni eisiau gweld pa elfenna sydd yn addas ar gyfer y sioe fawr, a wedyn byddwn ni'n trafod wedyn pa fath o sioe, seis sioe dyn ti'n gwneud, a byddwn sioe fel Bara Caws i ni, a byddwn ni'n gofyn am grant i wneud sioe deulu genedlaethol ar wyfanna mawr. Mae hwnna'n fyny yn amlwg. A hefyd ar lleoliadau sydd yn gweld, da ni wedi bod yn 2 blynedd yn cael negeseuon gyn leoliadau yn dweud bod nhw eisiau sioe fawr i'n Bara Caws sy'n sioe safonol ar gyfer teulu. So, unrhyw adborth, sa'n ni'n ddiolchgar iawn am hwnna, a plis, dwi'n nid sioe orffenedig ydy hon, ond elfenna da ni wedi bod yn gweithio am y mis yma. Kevin, it's good. Sy'n edrych o'n pyrotechnics i fi. Kevin's very grateful. Kevin's come on board to look at the pyrotechnic side of what's possible. And we've worked a couple of pyrotechnical elements into this, but we're obviously in discussions to have lots of pyrotechnics in the show. Okay, thanks, Emma. No problem. Yeah. Mae'n harwyd sylwyn ffadnog o'r bos a'i gyfaith plwmsan y twmffar top wedi bod wrth iddig yn gosod drysau newydd i'r tŷ a gwneud dipyn o waith yn ala chadw o gwmpas y lle. Eli Peneli, hwnna sydd ei angen, oherwydd mae'n harwydd credu mewn totrwydd a chadw dipyn o drefn. Ddim.
Gaerdydd yn cysgu'n sawl. Felly hefyd Thomas y Titw Glas a Jack Do Jones. Ffrindiau Bleogs y Wynff a Plwsan. Mae fel o beth wrth i Mr. Hael ddeffro o drwngwsg hir y nos dywyll. Roedd copi yn dori ac yn gynnu ar y baw. Mae gen i hancas bocad sydd yn chwifio ar y daw. Mae gen i ddarnau newydd sydd yn syrthio i'r llaw. Mae fi ydy'r hylwen helo. yn paratoi hun yn feddyliol ac ysbrydol ar gyfer ymweld â chartref sy'n Wynff a Plwsan. Mae ganddi wybodaeth a nifer o gwestiynau bwysig i ofyn i'r ddau fydd o bosib yn penderfynu os bydd eu cais cynllunio i agor canolfan hamdden yn llwyddo neu beidio. Yn wahanol i'r hael, mae wedi codi ar ochr anghywir y gwelydd ac mae mewn tymer tymestl chanol Plwsan y twmffat twp. Mae rhaid chi godi'ch sana. Pob un o'n Jack arna chi. Galwch chi'n
Gyda chi weithio shiftio dwbl bob dydd o hyn ymlaen. Da chi'n ddi-feint, yn ddi-ddychymyg, yn ddi-werth ac yn Ia, yn ddiog, yn sofarddiog. A mi ydw I fel prif weithredwraig, prif swyddog adran gynllunio cyngor sir eisiau bod yn werth yma. Neu fyddwch chi'n cael y sac pob cocan astag a heb ddim gwas ohonoch chi. Ydych chi'n deall? Iawn, Miss Wilhelmina Morgan Pencil Williams B.A. Ia, pwy sy'n na? Ydych chi'n sylweddoli mod i Miss Wilhelmina Morgan Pencil Williams B.A. prif swyddog adran gynllunio cyngor sir? Pwy? O, prif weithredwr, syr. Chi sy'n na. Na. Ymarfer y llais cas, ond i ar gyfer y rhan sy'n penni. Y brif rhan o wedi digwydd mewn drama dwi'n ymarfer ar eich yfed. Na, cwmni amateur ydi o. O na, ddim wedi wneud efo cyngor Celfyddydau Cymru'n anffodus. O na, byddwn ni'n ymwneud siarad yn gas mewn e, ond sy'r cymeriad cas ydi o, chi'n gweld, y brif rhan o wedi digwydd. Thank you. Thorn my voice, I'm sorry. Yeah, right, lawr yn ni at busnes. Ydy, mae'r ffurflen gais y gweithgeri ymlaen yma, ac ydy, mae wedi derbyn llythyr swyddogol yn ei rybuddio byddaf yn gael ei weld â heddiw. Mae'n swnio'n hollol. Cais cynllunio i newid defnydd ei gartref yn ganolfan hamdden. Ond mi rhaid i fi gymryd y cais o ddigwydd, wrth gwrs. Mor anodd fydd hynny'n te. Wel, yn ôl aelod o'n staff, mae'n debyg bod y ddau. Ie, mae'n y ddau. Wel, Sir Wynff ydy'r un sydd wedi gwneud y cais, a'i bartner busnes plws ar y twb ydy'r llall. Ie, twb. Wel, fel y gwyddwch, mae'n arrestyr faith o gwestiynau anodd ac astrus sydd rhaid iddynt cael eu hateb yn hollol gywir bob un. Yn atebion? Henry! The briefcase of Wilhelmina Morgan Pencil Williams B.A.
I ymdrybeilu mewn selerydd mach gyda Iwan Charles a'i theulu estynedig. Och a gwael, ac un och arall. Och, och. Guys, yn wyn fat o'n gwylymos, fy mi mewn oes gwrddren. Mr. Swyddog Mawreddol, bod yn ymwneud cynnwyr sir, a dal i'r weliad ag mi. I drafod yn hais, i agor canolfan hamdden ar maesedig syrwynff. Wwsan, o benna'n pawb. Ydy Swyddog Mawreddol yn dod yma i'r weli hefyd, Wymff? Ydy'r ffodus Pomsan, a dyna yw 3 chwarter o Bryden. Dwi'n gobeithio, bydd o ddim yn cyrraedd y rhif i ar y Wymff, achos dyda ni ddim wedi cael brecwast y tyrraedd o wir. Twfans. Ti'n meddwl ddim byd o'n llenwi'r baw mawr gwirion efo bwyd a bwyd o bwyd. Ond mae llenwi boliau efo bwyd yn neis yn dydi wir. Oes, nid i. Wei, nirwan mi'n. Hynny, dweud da iawn, Pomsan. Dweud da iawn, hefyd. Rwan sy'n plesio gymaint ta Wymff. Fydd y gwyr ar weidwyr brwydrau mawrio bywyd fel y fi Syrwynff a Concord y Bos. Tydi bydd un o'r ddim yn marcio ac yn ymlaen os dim o cael gweithio. Felly, Pomsan? Brecwast yn da ni.
Williams, B.A. I.A. B.A. Bydda. Beth adro wedi bod sôn? Ac yn ydw gwmpas y sir yn codi on ar bobl fel chdi a fi, Dewi. Na, chdi fo bydwr bach fydlon. Ond gael ti bobeth i mi? Miss Wilhelmina. Ydy'n iawn i mi'ch galw chi'n Willy? Na chdi, Miss Wilhelmina Morgan Denzil Williams B.A. chi, Sir Wynne.
ni Jack a Cioccassini che curando asti delle devi. Atención, cuestionar considerar aslis birds Wilhelmina run a case and right cool. That. Raslas wait. A mae'n bwysig bod i'n cael yn hwyl o arwydd dwy dan enw. Yn iawn yn iawn. Dim atebion cywir. Dim caniatad cynllunio. Ysgrapa! Dim yn hwyl dy fan. Dyma'r cynllun. Dwi am eich di wneud panad i weld sy'n mynd i na. Panad neu siŵr yn rhaid i ni gysgu. Cysgu? Sut mae panad o ddim gwneud i ni'n gysgu ta wir? Sut ti'n mynd i gael yr atebion i'r cwestiynau pwysig allan o'r ces wedyn ta wir? Cwestiwn da, mae'n da. Llawer iawn gwell. O beth di'r atab tas ni? Di'r atab ta wir?
A weithdy, cofio bob tro mynd â unrhyw ffrwydriadau allan o'r tŷ yn gael jokes. Iechyd am ddiogelwch chi fel jokes. Diolch.